Keimami sa duguci kemuni na Kalou na Yalo Tabu, na lewe tolu vakalou, mo ni mai tiko kei keimami na mataka vinaka edaidai. Ni wanonova na iserau vakalou na loma ni rara oqo vei keimami, keimami tiko rawa. A ko ni vakalakala daligamuni ki na qaqa ni neimami masu votu, na masu lo na Kalou bula. Mo ni sa tiko kei keimami ena vuku ga i Jisu Karisito na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Kaya na daunisame, a noqu ivakatawa ko Jiova, ena sega na ka me na yali vei au. Sa tuberi au ena bati ni uciwai sa drodro malua. Kaya na tikina e 4, ia kevaka au sa lako na loma ni buca na yaloyalo ni mate, kau na sega ni rerevaka na ca. Ni kemuni sa tiko vata kei au, ena vakacegui au na nomuni ititoko kei na nomuni matanakilagi. Ena yaca ni Kalou ko Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, eda sa veikidavaki kina ena mataka vinaka edaidai. Sa kidavaki na lewe ni wasewase e 58 a tiko rawa ena loma ni rara e Furnival Park ena mataka vinaka edaidai. Ni sa kidavaki tale ga na vakabauta vaKarisito, vakauasivi na lotu Wesele ena veiyasai Viti, ni vakarorogo saka tiko mai ena veiyasai vuravura ena mataka vinaka edaidai. Keimami kerea tiko na veivosoti ni na qaravi tiko ga vakaviti na sokalou ena mataka vinaka edaidai. Au sa sureti keda meda sa lako vua na Kalou ena sere sa vakarautaki. 91 ni sere, ke sa kune sere oqo, sureti keda meda sa lako vua na Kalou ena sere sa vakarautaki ena mataka vinaka edaidai. Na vakalevu na sere, eda sa lako vua na Kalou ena masu, eda sa masu mada. Ki lomalagi, ki na itikotiko tabu vakalou. A nomuni lewe wiriwiri tabu a Kalou bula. na Kalou sauvaki kei na Lami, ka marautaki vei keimami me keimami cuva ka qaravi kemuni ena mataka vinaka edaidai, ka vakalagilagia na yacamuni, na Kalou era tuberi keimami kina na neimami qase. Yaco na gauna keimami vakabauti kemuni kina na Kalou. Keimami vakabauta tiko ni ko ni Kalou yalo, ko ni sa tiko ena veiyasana kece ga, ko ni kila na ka kece ga, ko ni rawata na ka kece ga. Ia ko ni sa dau vakataudeitaka na nodra bula era vakabauti kemuni mai na ivakatekivu ena gauna edaidai, ka yacova na ivakataotioti ni gauna e vuravura na Kalou bula. Na Kalou ga yacamuni ena iVola Tabu na Alifa kei na Omeka, weimami madamada kei na weimami murimuri. Tekivu vei kemuni na ka kece ga, ka na cava tale ga vei kemuni. Keimami marautaka me keimami cuva vei kemuni ena macawa oqo na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma na Kalou, ka vakacaucautaka tiko na yacamuni, ni sa nodra Kalou na neimami qase, ka tatara tiko na ligamuni ena neimami vanua ena veigauna sa oti, ka yacova na siga edaidai. Sa dina kina na ka vola o Eparama, ni yacamuni ko Jiova Jaire, mai na ulunivanua ko ni sa dau vakarautaka na veika me baleti koya. Ena mataka vinaka edaidai, keimami vakavinavinakataka vei kemuni na veiqaravi sa qarava tiko na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma na Kalou bula. Keimami vakavinavinakataka tale ga na liga dau loloma, liga dau veivakurabuitaki, tara tiko na cakacaka ni veiqaravi sa vakalotutaki kina ko Viti edaidai. Na veika era nanuma na neimami qase, ka ra solia me vanua lotu vaKarisito na neimami vanua. Turaga, keimami vakavinavinakataka tiko na nodra bula na veiliutaki. Keimami nuitaka tiko na Kalou ni na sobuti ira tiko na kaukauwa mai lagi, e qaravi rawa tiko kina na itavi ena loma ni macawa oqo, a vaka kina na macawa mai oqo. Ko ni na wanonovi keimami tiko, ka rogoci keimami ena solevu sa vakacaucautaki ga kina na yacamuni. Keimami vakavinavinakataka ni sega ni mudu tiko ga na nomuni raici Viti na Kalou. Ni raica na veiwasewase e 58, na ivavakoso yalodina, yalo ka ra qaravi kemuni na Kalou. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula vei kemuni na veitacini lotu vaKarisito ena neimami vanua. Keimami vakabauta tiko na Kalou ni na yaco tiko na nomuni lewa mai lomalagi me yaco tiko e Viti na Kalou. Keimami vakatusa tale ga na neimami bula. Keimami kila tiko ni keimami druka vakalevu e matamuni ena veika era susugi keimami, tuberi keimami kina na neimami tubutubu. Keimami dau maroroi kemuni. Maroroi na veika o ni sa vakatabuya ena vu ni neimami vanua. Turaga, na siga edaidai keimami cuva ena yalo e raramusumusu, na yalo sa bibivoro. Keimami vakabauta ni ko ni sega ni beca na Kalou. Ni rogoci keimami na Kalou bula. Ni maroroi Viti e matamuni. Ni maroroya tiko me butubutu na yavamuni, me yaco tiko kina na nomuni lewa. A vaka kina vei keimami na veiqaravi ena loma ni nomuni lotu. Isa Turaga, ni vosoti keimami. Kevaka keimami kalawaca na ilago tabu ni nomuni vosa, nomuni lewa, nomuni vakaro, nomuni vunau na Kalou, okati kina me tamata ivalavala ca. Isa Turaga, dina sara na nomuni vosa. Keimami sega ni yacova rawa na ka o ni vakarokorokotaki kina. Isa Turaga, ni qai vakavouya na neimami bula e loma. Me vaka kaya na nomuni vosa, me keimami kila rawa na lomamuni. Sa yaga vinaka dodonu sara me caka tiko na lomamuni e Viti, vaka sa caka tiko mai lomalagi na Kalou bula. Keimami vakatusa tiko na neimami bula e matamuni. Ni vosoti keimami. E vaka na vosa e cavuta na nomuni tamata, koya sa vakatusa na nona ivalavala ca. Ko ni sa yalodina, yalododonu na Kalou, mo ni bokoca na nona ivalavala ca, ka guilecava na nona ivalavala sa sega ni dodonu e matamuni. Turaga, keimami veinanumi ena siga levu edaidai. Keimami sa nanumi Viti vei kemuni. Ni qai maroroya tiko ena qeteqete ni ligamuni. Na cakacaka ni veivakatorocaketaki sa qarava tiko na matanitu e veiliutaki edaidai. Keimami sega ni guilecava vei kemuni. Ni yalololoma na Kalou. Ni maroroya me veiqaravi ena savasava ni liga kei na yalo. Ni na cava mai na bula, keimami na cava kece ga vei kemuni. Keimami masulaka tale ga na dela ni vanua e Viti edaidai. Na matanitu e tolu, na yasana e 14, o ira era sa turaga era sa mai vei kemuni. Ni vukei ira na Kalou ena kena maroroi na itikotiko vakaturaga. Na yaloka ni mata na nodra raici na lewe ni vanua, ra sa maroroi me ra lomani. E vaka ga na nomuni lewa na Kalou. Sa masulaka tale ga na nomuni lotu. Lotu vaKarisito sa bula i Viti edaidai. Era kacivaka tiko na itukutuku vinaka me baleti kemuni, me bula kina o Viti. Uasivi na lotu Wesele. Keimami dulaka cake vei kemuni na gone turaga na Qase Levu kei na nona vuvale. Qase Levu Veivuke, na Vunivola Veivuke, Levu kei na nona vuvale. Vaka kina ira na italatala qase na 58 na iwasewase. Kei na veitabacakacaka, na ivavakoso yalodina era tiko ena veitabacakacaka ra vakatawa yani, ka ra na tiko ena loma ni rara na siga edaidai. Keimami masulaka vei kemuni na nodra bula. Ni vukei ira ka vasiniti ira tiko na nomuni kaukauwa. A qaravi na tamata tabu saka yani, e qaravi ena loloma kei na yalololoma na Kalou bula. Keimami masulaka tale ga vei kemuni na itavi sa tu me qaravi edaidai. Na draki keimami lako curuma e nomuni na Kalou. Isa Turaga, qai maroroya na draki vakayalo me keimami curuma kina na siga edaidai. Na kena dola na solevu ni Bose ko Viti. Keimami masulaka vei ira kemuni na nodra bula, neimami vulagi dokai. Me ra lako mai ka ra lesu edaidai. Ra lako mai na vakacegu, ra lako na vakacegu ena nomuni loloma na Kalou. Isa Turaga, e sega ni keimami na vosa balavu e matamuni. Ko ni sa kila oti na neimami bula. Keimami nanumi ira kina na luve i Viti era tiko yani na veiyasai vuravura. Era vakarorogo tiko mai na mataka vinaka edaidai. Ena loma ni wasewase e 58. Ena vanua ni veivakadodonutaki. Na valenibula ni mona. Vaka kina na veivalenibula ena veiyasai Viti. Mai vale ka rogoca na biau livaliva edaidai. Keimami kerea voli na liga dauloloma sa daudina. Me yaco yani vei ira me ra rawata na vakacegu. Ia keimami kerea voli mo ni vukei keimami ena mataka vinaka edaidai. Vaka kina na nomuni tamata ena gusumuni vei keimami. Me yaco kina na nomuni lewa. E yaco o ira era rogoca na nomuni vosa, era sereki ka ra vakabulai ena bula vakayago vaka kina na bula vakayalo na Kalou. Oqori na neimami masu na Kalou. Qai maroroya na siga edaidai me vakayacori kina na lomamuni. Keimami masu e kerekere, sega ni dua na yaca tani, yaca sa na Luvemuni ko Jisu Karisito. Koya sa vakavulici keimami, keimami dau masu vata ka kaya: Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Me yaco mai na nomuni matanitu. Me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami na siga oqo na kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada na neimami ivalavala ca. Ni vaka keimami sa bokoca oti na nodra sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, sega ni mudu. Emeni. Sa sureta na matasere me lagata vei keda e dua na noda sere ni tacake ena mataka vinaka edaidai. sere. Bera niu wilika vei keda na lesoni, na levu e vakarorogo saka tiko mai na vakataroga na matasere veiliutaki saka tiko na mataka nikua, na matasere ni valenilotu vakaturaga na koro Suvavou. Nodra matasere na gone turaga na Roko Tui Suva. Noda lesoni ena mataka edaidai, kunei saka mai na Maciu na kena wase e 5, mai na tikina e 3 me yacova na tikina e 5 me yacova na tikina e 13. Maciu na kena wase 8, mai na tikina e 5 me yacova na tikina e 13. Ke sa kune, meu sa vakarogotaka vei keda na mataka vinaka edaidai. Ia ni sa curu ko koya ki Kapenaumi, sa lako mai vua e dua na turaga ni valu ka masuta, ka kaya, Noqu turaga, sa davo koto mai neitou na noqu tamata sa tauvi paralasi, a sa yaluma vakalevu sara. A sa kaya vua ko Jisu, Au na laki vakabulai koya. Sa qai vosa na turaga ni valu ka kaya, Noqu turaga, au sa sega ni yaga mo ni curu ki na noqu vale. Mo ni cavuta wale ga na vosa, ena bula kina na noqu tamata. Niu sa turaga lailai ga ko i au, kau sa lewa na sotia eso, ia kau sa kaya vua e dua, Mo lako yani, a sa lako yani. Ki vei koya e dua tani, Mo lako mai, a sa lako mai. Ki vei koya na noqu tamata, Mo kitaka oqo, a sa kitaka oqo. Ia ni sa rogoca ko Jisu, sa kurabui. A sa kaya vei ira era sa muri tiko, Au sa kaya vakaidina vei kemudou, au na sega ni kunea vei ira na Isireli e dua na vakabauta levu vakaoqo. Au sa kaya tale ga vei kemudou, ni ra sa lewe vuqa ena lako mai na tui cake, mai ra tale ga, ka tiko sobu kei Eparaama, kei Aisake, kei Jekope, ena matanitu vakalomalagi. Ia ko ira na gone ni matanitu era na biu ki na butobuto e tautuba, era na dau tagi kina ka vasequruqurubati. Sa qai kaya vua na turaga ni valu ko Jisu, Mo lako ga, ia me vaka ko sa vakabauta, me yaco vei iko. A sa bula na nona tamata ena tiki ni siga koya. Me ceguva, vosa vakalougatataka na Kalou na nona vosa e wiliki rawa vei keda na mataka vinaka edaidai. Noda sere ni vakavinavinaka, 172 na sere, sa kune sere oqo, sureti keda meda tucake, da vakacaucautaka na Kalou ena sere sa vakarautaki. Vola Tabu au gadreva meu na wasea kina na vosa ni Kalou ena mataka nikua. Kua ni kauta ga mai na lesoni eda rogoca ena mataka ni siga edaidai. Digitaka tiko na Maciu wase 8 na tikina e 8. Nona vosa e dua e veiliutaki, kaya vaqo na kena rogo. Mo ni vosa, mo ni cavuta wale ga na vosa, ena bula kina na noqu tamata. Kerea meda qarava na Kalou ena masu. Kemuni na Kalou, keimami tu ena yalo vakarorogo ena mataka edaidai, nomuni serau ena dua na mataka ni siga vou. Keimami waraka tiko na Kalou mo ni vosa vei keimami. Ni vaka na dina na vosa nomuni tamata, me keimami lako tale vei cei ni sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula. Ni vosa mai me bula na vanua. Ni vosa mai na Kalou me keimami bula, me bula na vuravura keimami bula voli kina. Tala mai nomuni vosa, ni vakayacora vei keimami na ka o ni tala mai kina ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa vakarorogo vei kemuni. Masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Ulutaga tiko ni noda vakasama vakayalo ena mataka nikua, na veiliutaki e yavutaki ena vakabauta ena inaki me vakabula na tamata. Kila ni vosa tiko ena mataka edaidai, ena ulutaga ena mataka nikua, e dua e veiliutaki ka yavutaka na nona veiliutaki ena nona vakabauta na Kalou kei na inaki me bula kina na tamata. Vakabibitaka na tiko mataka edaidai ena vakasama ni vunau oqo, na yavu kei na inaki ni veiliutaki. Kila ni rogo cake mai na nona yavu ni veiliutaki ena vuku ni nona vakabauta me bula kina na tamata. E rogoca o Jisu na nona vosa kei na nona vakabauta, e laveta cake o koya ena nona kaya, ni sega ni bau kunea e liu e Isireli e dua na mataqali vakabauta vaqo. E kuria na nona vosa me yaco vei iko me vaka na ka o sa vakabauta, a sa yaco me vakabulai na nona tamata. Ka vaka e dusia koto vei keda na mataka nikua, ni veiliutaki e rogoci tiko na mataka edaidai mai vua na turaga ni valu, e veiliutaki vakalou, e vakadonuya na Kalou. E lomadonu kina na Kalou me vakaiotaka na mataqali veiliutaki me rawa ni vakabula na vuravura, vakabula tale ga na tamata. Ka e donu vua na Kalou, ya sa i koya tale ga na ka ena vakalougatataka. Kau laveta cake tiko edaidai ena noda raica na itutu ni noda bula ni veiliutaki e vuravura, ena veiliutaki cava ga eda veiliutaki kina. Kila ni a buli na tamata, e buli ena itutu meda veiliutaki kece na tamata e vuravura. Me vaka na dina ni vosa e kune ena tekivu ni veibuli. Drau tubu ka lewe vuqa, vakatawa na vuravura. Drau lewa na vuravura kei na ka bula kece ga e koto kina. Ka sa nuitaki na mataka nikua ena rarama ni nona vosa na turaga e veiliutaki oqo, ni sa na rawa me na vukea ka ilova ka raica kina na noda itutu ni veiliutaki na tamata yadua, se veiliutaki cava eda veiliutaki kina. Sa ka bibi me na raica ni koto kina na yavu ni vakalou, ni kena vakabauti na Kalou ena kena inaki me vakabulai kina o ira na tamata. Au vakabauta ni sa i koya na ka e a lako mai kina o Jisu, na dauniveiliutaki rogo levu me vakabula na vuravura, ena nona vosa kainaka ni na mai liutaka na vuravura ena kena inaki. Au sa lako mai me rawa vei ira na bula, ia me rawa vakalevu sara. Kau vakabauta tiko na mataka nikua ni dau vakavinaka na yavu kei na inaki ena sega ni vakatitiqataki ni na bula na noda vanua, a bula na vuravura, a bula tale ga na tamata. Kila na ibalebale ni vuravura e vakaibalebaletaki na tamata. Ni sa bula ga na tamata, sa bula na vuravura, sa bula na lotu, sa bula na veika kece ga eda veiliutaki kina. E vica na vakasama au gadreva meu na laveta ena mataka daidai ena yavu kei na inaki me vakabulai kina na tamata. Matai, noda raica na itutu ni veiliutaki me na vakabulai kina vuravura kei na tamata ena kena inaki, na kena yavu. E ka bibi me na raici ena itutu ni veiliutaki ni da tamata vakabulai. Me vakabulai o koya e veiliutaki, ena qai rawa ni vakadrodroya na bula vei ira e liutaki ira tiko. Na vosa ni mataka nikua e sega ni nona vosa e dua na tamata e sega ni vakabulai. Koya sa vakabulai, mo ni vosa wale ga, ena bula kina na noqu tamata. Au vakabauta vakaidina ena mataka daidai ni na sega ni rawa ni vakadewataka na bula ke sega mada ni da vakabulai oi keda eda liutaka tiko ka dusimaki ira na tamata ki na bula eda veiliutaki tiko kina. Vakananuma na vosa i Jisu, Joni wase 7:38: Ko sa vakabauti au, sa dave mai ketena na uciwai ni bula. E dave mai na bula ni sa vakabauta na Kalou, ka sa vakabauti na Kalou kina na bula, sa yaco o koya me ivurevure ni bula. Sa vakabulai na tamata e veiliutaki oqo. Sa vakadewataka rawa o koya na bula ni sa tu vua na bula me vakabulai kina na nona tamata. Kau sa nuitaka ni sa i koya na idusidusi yaga ni noda raica tiko na rarama ni noda veiliutaki daidai, na yavu kei na kena inaki, meda yacova yani, meda tu donu na itutu ni veiliutaki, na itutu ni tamata e vakabulai mai vua na Kalou. Kena ikarua, da raica na itutu ni veiliutaki, e ka bibi noda cakacaka vata kei na Kalou. Da raica tiko na mataka nikua e rua e rau cakacaka vata tiko ena italanoa eda rogoca. E dua e veiliutaki, kena ikarua o koya na dauniveiliutaki. E rau qai cakacaka vata, sa qai yaco kina na bula ki na cakacaka ni veiliutaki me vakabulai o ira era liutaki tiko. E sega ni dua e cakacaka wale ga, e rau cakacaka vata. Kau vakabauta na vosa e tukuna o Paula vei ira mai Korinica, Korinica wase 3 tikina e 9: Ni dou sa dau cakacaka vata kei na Kalou, dou sa were ni Kalou, dou sa vale ni Kalou. Sa sega ni rawata, ke sa sega ni tara na vale o Jiova, ena oca wale ko ira sa tara. Dou tu vei au, au na tu vei kemudou. Kevaka dou na tawase tani vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka. Nona tu vata kei na Kalou na dauniveiliutaki oqo, e rawarawa kina me rawata kina inaki ni nona veiliutaki, sa i koya me vakabula na tamata. Kau sa nuitaka ni da sega ni na tu taudua ena itutu e veikacivi kina na Kalou, ena noda liutaka yani na vuravura kei na itavi duidui kece ga eda qarava ena noda bula, se kei na itavi eda kacivi kina meda qarava. Eda nuitaka ni da cakacaka vata tiko kei na Kalou, sa i koya e vakataucokotaka na itutu eda kacivi kina, me rawa ni yaco kina na bula ena inaki e veikacivi kina na Kalou ena cakacaka ena noda liutaka na veiliutaki ki na itavi e kacivi keda kina. Ikatolu ni ka au laveta cake tiko na mataka edaidai ena rarama ni yavu kei na inaki ni veiliutaki, na kena vakabulai na tamata, e koto na vakasama ni soli bula. E dua e koto na inaki ni nona veiliutaki me rawa kina na bula, ia kua tu o koya na inaki ni soli bula, solia nona bula. Da rogoca vakavinaka tiko nona vosa e kainaka o koya ni turaga lailai ga. Kacivi ira ga me ra lako mai, ra lako mai. Talai ira me ra lako yani, ra lako yani. Kitaka oqo era kitaka cakava. Ia e sega ni kacivi dua, e sega ni talai dua, e sega ni otataki dua. O koya vata kei koya e tu cake ka lako vei Jisu me lai tukuna vua na nona leqa ka koto ena loma ni nona veiliutaki. Sa ivakaraitaki yaga ni noda tutaka na ka eda veiliutaki kina meda soli bula kina, oya na rawa ni yaco kina na bula. Sega na nona loloma e dua na tamata me uasivi cake na ka oqo, me solia na nona bula ena vukudra na wekana. Sa vakanuinui edaidai ni sa i koya na ka e bolei keda me da solia na noda gauna, na noda bula ena cakacaka ena noda veiliutaki ena kena yavu ni vakabauta na Kalou, ka vakauasivi na noda solia na noda bula me vakadinadinataki kina na noda vakabauta ni a lako tale ga mai na Kalou i vuravura, mai solia na nona bula me vakabulai na vuravura kei ira se kei keda na tamata eda bula kina. Otioti beka ga ni ka au na gadreva meu vakadeitaka ena mataka edaidai na yavu ni veiliutaki. Da rogoca ena mataka edaidai ena vosa e tukuna tiko na dauniveiliutaki oqo se na koya e veiliutaki, mo cavuta wale ga na vosa, ena bula kina na noqu tamata. Au vakabibitaka tiko na vosa e vakayagataka o koya me na vukei kina na cakacaka, na vosa ni Kalou. Na nona vosa, na itaukei ni vosa, me vosa na vosa. Kau vakabauta ni sa i koya na ka bibi. Buli na vuravura ena vosa. E talai na vosa, e dau vakayaco ka na vosa. E kauta mai na totoka ni vuravura kei na bula na vosa vakataki koya. Au sa vakanuinui ena mataka edaidai e koto na gacagaca ni veiqaravi ena tutu ni veiliutaki, ena kena inaki kei na kena yavu, sa i koya na vosa ni Kalou. Koya na vakataucokotaka na veika kece ka vakayaco ka e loma ni cakacaka ni veivakabulai ni veiliutaki, me vaka eda vakadinadinataka tiko ena mataka ni siga edaidai. A vakabulai na tamata oya ni a vosa koya, turaga ni valu a kaya, mo ni vosa wale ga, ena bula kina na noqu tamata. Au nuitaka, veiliutaki e cava eda veiliutaki kina, nuitaka ni na vosa tiko na Kalou ena loma ni noda veiliutaki, me rawa ni bula, me rawa ni dei na veika eda qarava ena itutu ni veiliutaki. Takali lomalagi kei vuravura, na noqu vosa ena sega ni takali rawa. Na ka au sa tala ena sega ni suka tale wale, ena vakayacora ga na ka e talai kina. Sa vakanuinui ena vica na rarama ni vosa ni Kalou ena mataka edaidai, ena vukei kina na itavi ni veiliutaki da kacivi kina ena vuravura ni Kalou, me yavutaki ena kena vakabauti na Kalou, ka vakauasivi na kena rawati na kena inaki me bula na tamata. Ni sa bula na tamata, sa bula na vuravura, sa bula na veika kece ga, me vaka na dina ni vosa i Jisu, au sa lako mai me rawa vei ira na bula, ia me rawa vakalevu sara. Na yaca ni Kalou levu na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu, me vakalougatataka na nona vosa ena sa rogoca rawa saka tiko ena mataka ni siga saka edaidai. Sa na kerea meda na lagata na iotioti ni sere sa vakarautaki, sa tikina na noda veiqaravi ena mataka nikua. Na qai kerea tiko na turaga qase levu ni na qai mai cavuta tiko na masu kei na masu ni veivakalougatataki me vakacavari kina na noda lotu lekaleka ena mataka ni siga nikua. Ke sa kua na sere, kerei meda tu cake ka sere vua na Kalou ena sere oqo. Ni vakadeitaki keimami. Ni vakadeitaki Viti. Ni vakadeitaka na nomuni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ena gauna vou, ena gauna yavavala keimami sa curuma edaidai. Ena imatai ni gauna ni a vakadeitaka kina na nomuni lotu, ko ni a tauyavutaka e vuravura. Ena dela ni vatu oqo ena tara kina na noqu lotu. Turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na isolisoli, koya sa yavutaka na nona bula ena dela ni vatu oqo, Jisu Karisito, na vatu dei, ena sega ni yavalati rawa. Au na sogota vua na matamata ni koro i Etesi, ena sega ni dua ena dolava rawa. Dolava vua na matamata ni koro ki na bula tawamudu, ena sega tale ga ni dua ena sogota rawa. Ni vosa vei keimami. Ni vosa ena nomuni lotu. Ni vosa ena vanua oqo. Ni vosa vei ira e veiliutaki edaidai. Ni sa sega tale ni dua na yavu dei. Ko Jisu Karisito duadua ga e a dei kina na vanua oqo mai na imatai ni gauna. Edaidai ka da vakabauta ni na dei kina ko Viti ena veigauna sa tu ki liu. Ni tala ga na nomuni vosa, na vosa ni bula. Ni vosa ga mai, Turaga, ena yaco kina na bula ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa keimami sa rogoca. Ni vosa vakalougatataka na Kalou na kena kau yani na biau livaliva ena veiyasai Viti, na loma ni vanua, ena veibaravi, ena veiyanuyanu, ena veikorokoro, ena veitikotiko. Ni vosa vakalougatataka na nomuni vosa ena siga edaidai. Ni vakadeitaki keimami ena gauna yavavala, bolebole keimami sa curuma. Ia sa vakadeitaki keimami duadua ga na nomuni vosa. Ni vosa vakalougatataka na bula na nomuni talai. Na itavi bibi o ni veikacivi kina, na vuvale, na iwasewase o Suva Vou. Na matasere era lagasere tiko ena siga edaidai. Keimami sa cabora vei kemuni, ni vosa vakalougatataka na Kalou. Ni vosa vakalougatataka na nomuni lotu. Ni vakalougatataka na siga edaidai ni keimami curuma na kena itavi sa tu me keimami qarava. Vinaka vakalevu na siga totoka, na draki vinaka keimami sa sotava. Keimami sa kerea mo ni vakalougatataka na siga nikua kei na siga veitaravi sa tu ena matai keimami. Me keimami sa rawata na kena inaki ni ko ni sa tiko vata kei keimami. Me vaka ga e kaya na nomuni vosa, dou kila au sa tiko vata kei kemudou ena veisiga kece sara ka yacova na ivakataotioti kei vuravura. Na loloma levu ni Kalou, loloma i Jisu Karisito, na Luvemuni neimami Turaga. Na veituberi, na veimaroroi, na vakacegu, na veiserauni ni Yalomuni na Yalo Tabu. Neimami edaidai, nei Viti edaidai. Ia me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Matasere totoka era vakatalataka na neimami sokalou.